Nyob zoo na, hnub no peb yuav noj peb caug na, nkaum taw qaib na, hnov hluas nkauj, hluas nkauj Hmoob Xyooj na. Nkaum taw qaib na, hnub no na tsis paub nej hais cas, peb nkaum taw qaib na. Hnub no xiab ib tus no peb tus nab coob phaj, tus nab qhuaj qhuas peb zos na tus no. Los ob rab tauv loj kawg li. Nkaum taw npua lawm. Peb lub zos Xam Luam na no na. Nyob kho siab nej pom ntawm no na peb lub zos. Kuv coj nej mus saib na, npaj siab ib pliag saum no peb yuav mus nkaum taw qaib rau nej saib. Coob kawg li nej pom no na, me nyuam yaus cov loj cov me los muaj tag li na, nyuam tub nyuam ntxhais los muaj. Peb nkaum taw qaib peb Hmoob peb tseem muab tus ntoo, ntoo txiv pos ncag os, peb tus txiv pos ncag no. Kho li nej pom ntawm no na, tsis yog neeg tuag, tsis yog muaj nqaij noj tuaj koom na, tuaj nkaum taw qaib na no na. Tej zaum nej xav tias yog neeg tuag no na, tsis yog na. Khawb qhov no ces muab tus pos ncag no tsij rau hauv na. Tsij hauv ces muab tus qaib khi rau pob saud na. Tus no peb tus nab neeg npab no, ob tug no. Coob li nej pom no na, hnub no tam sim no sij hawm 4 moos lawm na. Hnub no yog hnub vas thib 7, hnub vas xuv, hnub Friday na. Nqa phom li no na. Ib pliag saum no peb nkaum taw qaib tag peb yuav tua phom nej saib na, kwv tij neej tsa sawv daws txhob qab saib. Peb cov kwv tij neej tsa nyob rau lub zos Xam Luam na, peb lub zos nyob rau puag saum roob na, nej pom ntawm no na kho siab kawg. Sib tw npaj yuav nkaum taw qaib na. Tawm tos lub xyoo tshiab, lub xyoo laus tag tos lub xyoo tshiab tawm tuaj na. Tag kis peb xiab ib na, tag kis na. Cov nqa taus nqa txuas los muaj tib si nej pom ntawm no na. Peb lub zos muaj tsawb li no, muaj hav kab tsib nyob daim toj li no na. Kwv tij neej tsa sawv daws nej sawv daws pom. Ib pliag saum no kuv thaij nkaum taw qaib rau nej saib na. Sib hu zom zaws na, nej tsis tuaj peb nkaum na. Cov hluas nkauj hluas nraug los muaj li na. Peb ib txwm tsis txiv leej twg cov uas paub los nkag los khiav tau xwb ces los tuaj koom kom tau na. Nkaum taw qaib na. Saib peb nkaum taw qaib na, hnub no yog hnub vas thib 7 na. Coob kawg li nej pom ntawm no, tab tom sib ua zom zaws yuav nkaum taw qaib na. Nkaum taw qaib na. Saib peb nkaum taw qaib na, hnub no yog hnub vas thib 7 na. Coob kawg li nej pom ntawm no, tab tom sib ua zom zaws yuav nkaum taw qaib na. Pais na, nkaum kiag nej pom no na. Nkaum taw qaib rau nej saib na. Pais tos xyoo tshiab na. Pais ncig peb ncig na, ncig peb ncig ces rov qab pauv dab pais peb ncig na. Pom zoo pais thiab na, nyaj zoo pais thiab pom. Ces no na, muaj ib tug laus hais lus lus no ces coj sawv daws nkig li nej pom ntawm no na. Coob kawg nkaus, nkawm tawg qaib na, peb Hmoob hais li no na. Cov hluas Nplog hais li cas na yom? Coob kawg nkaus na. Peb lub zos, zos Xam Luam na no na. Hluas nkauj hluas nraug los muaj txhij muaj txhua na, tuaj txhij tuaj txhua tuaj kaum tsib peb caug na qhov no na. Tuaj nkawm tawg qaib txais tos xyoo tshiab. Ib pliag saum no nkaum tag peb yuav muaj kev tua phom tib si na, muab tus qaib dai li nej pom ntawm no na yom, peb kev cai Hmoob peb nkawm tawg qaib na. Muab tus qaib dai li no ces tso tej taum tej khaub rhuab tso rau hauv no na, ces muaj ib tug laus muab lub pob zeb hlawv kub kub li nej pom ntawm no na, ces muab dej hliv hliv rau na, ces mas npais lus yom, hais lus rau yom. Ib pliag saum no peb yuav pauv na, peb nkig na. Thib no ces ho rov qab los peb nkig tom no na. Los zom zaws sab tom no yuav rov qab pauv dua na. Lub no txias yuav pauv lub tshiab na, pob zeb na, lub no txias ces pauv lub tshiab thiaj zoo na, nej pom ntawm no na. Los ze kawg na, los koom peb na. Tsis hais Hmoob hais Nplog peb zoo siab txais tos txhua leej txhua tus no peb koom na yom. Cov kauj lawv muab ntoo saum taub hau no nej pom ntawm no lawv tsis tau, nws muaj qhua maim na yom, nws muaj qhua maim rau hauv na. Peb muab txoj saw nqeeb li no ces khiav nkig txoj saw nqeeb no yom, ces muab saw nqeeb, cov Hmoob Xyooj ces lawv muab ntoo saum taub hau nej pom ntawm no na. Peb cov Hmoob Yaj li peb li peb tsis ntoo yom, peb muab cov kauj kauv nej pom ntawm no na yom. Pais thiab lawm, yus tau ntev yus tsis tau pais na. Nej mus tag tshuav kuv li. Tshuav kuv lawm, kuv ib ncig xwb. Tas lawm ces nqa cov kauj mus pov rau tod na. Nqa cov kauj mus pov rau tom tus mus quav ncej no na yom. Tab ua tag ces nqa kauj los pov pawg lug nej pom no na. Koom peb na, los saib peb ua kev ua cai na, los xyoo tshiab. 4 moos 19 na, peb twb ua lawm na. Tab ua tag nws npaj nws li na. Nqa pais ces muab laiv caj dab ces nqa mus noj. Nqa los tsev, kuv tus lau qaib no lau qaib cog lawm. Peb tus qaib no peb tsis tua na. Peb cov Hmoob Xyooj los tsis tua, peb cov Hmoob Yaj peb muab tua na peb no. Nws muaj nyias kev nyias ncaj, lawv ua tag lawv tua, yog cov Hmoob Xyooj ua ces lawv tsis tua, cov Hmoob Nyab ua ces muab tua na, cov no yog. Pais na, ua tag 30 peb yuav mus tua phom nej saib na. Npaj siab yuav mus tua phom nej sawv daws saib na, tom qab ua tag yuav mus tua phom na. Xwb nej pom tom no na, peb muab tus sawv nqa nqa ua ntej tom no na. Thov txim na yom, twb yog mus kev co co no tsis tshua zoo nkauj. Ub, ncaj pa dau. Ncaj pa tiag tiag na, coob tiag tiag na. Ub, ncaj pa tiag tiag. Ncaj pa dau, phab nyaj. Saib na, tua phom kiag na. Peb nkaum tau qab tag peb yuav los tua phom na. Tua kwv tij Tsoob xwb. Tab tua nrad tsam poob nram khaj pas dej thiab, tua rov tom. Tua lawm tom, tua phom nej saib na. Tua sab tom no ha iav. Tua khov. Koj niam tua phom na. Tsis ntshai. Nyem kiag. Paj! Tag mab das xwb tsis muaj cas. Saib na. Tua ob teg xwb. Tua ntxiv mas. Tus no na. Tua ntxiv mas. Tua tsawg dua los yog muab kav phaub mas qhav, kav phaub. Tua tas na, tua phom nej pom ntawm no na, tua tas ces los mus tsev los mus ua plig na. Peb noj ua ntej tshaj plaws no yom xyoo no. Coob tiag tiag na. Xyoo no peb noj ua ntej os. Coob tiag tiag. Peb lub zos no lam tsawg xwb, nej pom coob npaum no me nyuam yaus. Cov me nyuam yaus coob tshaj cov neeg laus na. Ib cov me me xwb, ob hnub loj tas lub zos no coob heev na, soj qab saib. Hluas nkauj laus muaj na, tus xoom cai tiv tauj tau na, peb lub zos Xam Luas na. Kho siab kawg, nyob toj siab peb lub zos no mas fab kawg nkaus li na. Tua tsawg zog na, muab kav phaub mas qhav na, kav phaub. Lawv kiag pab, lawv kiag pab puag saud. Tua qaib tsawg tus? Tua qaib tsawg tus? Xav liam muaj tsawg ntau los yog li.